Шкулсен ӗҫ-хӗлне Раҫҫей сенаторӗ Николай Владимиров та тимлӗх уйӑрчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта ӗҫлӗ ҫӳревпе пулнӑ май вӑл икӗ пӗлӳ ҫуртӗнче пулса курчӗ тата граждансене харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе йышӑнчӗ. Тӗплӗнрех Надежда Александрова сюжетӗнче. Ҫӗнӗ Шупашкарти 11-мӗш шкулта тӗплӗ юсав пырать. Плана паянхи куна 64% тултарнӑ. Кунта халӗ рабочисем ытларах иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш хутра тимлеҫҫӗ. Линолеум сараҫҫӗ, ҫутӑ кӗртеҫҫӗ. Юсав графикпе килӗшӳллӗн пулса пырать. Подрядчик хӑйӗн тивӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлать. Объекта пуш уйӑхӗн 31-мӗшӗ тӗлне вӗҫлемелле. Пурӗ 99 миллион тенкӗ тӑккалама палӑртнӑ. Кунта вӗренекен пилӗкҫӗр тӑхрунникӗ ача хальлӗхе юнашар вырнаҫнӑ иккӗмӗш шкула ҫӳрет. Химиксен хулинче виҫҫӗмӗш шкулти юсава вара тапхӑрӑн-тапхӑрӑн пурнӑҫланӑ, пилӗк ҫула тӑснӑ. 65 миллион тенкӗлӗх ӗҫ тунӑ. Пӗлӳ ҫурчӗ ҫурри таран юхӑннӑ шкулсене ҫӗнетмелли программӑна кӗнӗ. 2018 ҫултанпа кашни ҫулла кунта рабочисем тӑрӑшнӑ. Халӗ шкул пур енӗпе те паянхи куна тивӗҫтерет. Тавралӑха тирпей-илем кӗртме, ҫӗнӗ спорт лаптӑкӗ тума тата 22 миллион тенкӗ тӑккаланӑ. Шкул паянхи куна питӗ капӑр, питӗ илемлӗ. Кунта тӗрлӗ технологиллӗ меслетсемпе учительсем ӗҫлеҫҫӗ. Шкула ачасем хаваспах ҫӳреҫҫӗ, мӗншӗн тесессӗн хӑвӑрах куратӑр. Шкул тулашне илемлетни куҫ кӗретех. Питӗ функционал столовӑй ӗҫлет. Питӗ чаплӑ спортзал ремонт хыҫҫӑн ачасем шкултан хӑвӑрт тухса чупмаҫҫӗ, спортзала утаҫҫӗ е столовӑйне чупаҫҫӗ. Кунта хӑйне евӗр музей те йӗркеленӗ. Унта хальлӗхе алӑ ытла экспонат кӑна пулин те ачасем ӑна питӗ кӑмӑллаҫҫӗ, пуянлатма пулӑшаҫҫӗ. Вӗренӳ учрежденири кашни хутне тӗрлӗ тӗспе сӑрласа илемлетнӗ. Юсав хыҫҫӑн шкулта питӗ хитре, оборудованисем ҫӗнӗ, вӗренме те питӗ интереслӗ. Николай Владимиров шкулсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн хула ҫыннисене йышӑнчӗ. Майоровсен туслӑ ҫемйи 17 ҫул каялла чӑмӑртаннӑ. Паян вӗсем тӑватӑ хӗр пӑхса ӳстереҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра йыш татах хушӑнмалла. Ҫемье Ҫӗнӗ Шупашкарти тата республикӑри конкурссене тӑтӑшах хутшӑнать. Николай Николаевич ачасене Ҫӗнӗ ҫул парнисемпе савӑнтарчӗ. Кӑҫал ак тата чӑваш чӗлхи учителӗсен фестивалӗсем пирӗн кунта ирттереҫ учительсем пухӑнса. Унта та ашшӗпе пӗр хӗрача ашшӗсен кунӗ ячӗпе октябрь уйӑхӗнче иртрӗ. Унта пӗрремӗш вырӑн, малти вырӑн йышӑнчӗҫ. Кайран эпир аслӑ хӗрачипе ноябрӗнче ӗнтӗ уйӑхӗнче амӑшсен кунӗ ячӗпе хутшӑнтӑмӑр. Татах та пӗтӗм ҫемьепе кӗнеке вуламалли кунсем, чӑвашла вуламалли кунсем пулма кирлӗ. Ҫавӑнта ҫав мӗнсенче хутшӑнсах тӑратпӑр. Светлана Алексеева педагогика ветеранӗ. Вӑл 40 ҫул ытла ачасене математика вӗрентнӗ. Унӑн мӑнукӗ те учитель пулма ӗмӗтленет. Шкулта вӗрентекенсем ҫитменни ӑна пӑшӑрхантарать. Хальхи вӑхӑтра ҫамрӑк учительсем питех те шкула таврӑнасшӑн мар ӗҫлеме. Мӗншӗн тесен вӗсен ӗҫ укҫи питӗ пӗчӗккӗ. Минимальная зарплата анчах илеҫ вӗсем. Ҫавӑнпа та вӗсене пӑртак мӗнле те пулин хавхалантарас тесе вот ҫав ыйтупа килтӗм эп. Может быть, пирӗн правительство мӗнле те пулин ҫӗнӗ законсем кӗртет. И наставниксене те, ҫӗнӗ ҫамрӑк учительсене те мӗнле те пулин пулӑшать. Зиновий Канцеров Ҫӗнӗ Шупашкарта нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗрпе тивӗҫтерни, анчах та вӗсем патне ҫитме ҫул ҫукки пирки пӑшӑрханса калаҫрӗ. Ольга Протасовӑна хулари библиотека тытӑмӗн ертӳҫине вулавӑшсене пурне те пӗр тан укҫа уйӑрни хумхантарать. Николай Владимиров кашни ыйтӑва тӗплӗн тӗпчеме, май пулсан ҫийӗнчех пулӑшма шантарчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вадим Владимиров.